الاجواء راهي مليحه، راهي كاع الشعب خرج ونفرحوا ان شاء الله. تكمل الفرحه غدوه ان شاء الله، يكون في ملاعب حسينات حمد ان شاء الله، ونكملوا الفرحه نتاعنا غدوه ان شاء الله. ونديني الزول في اللون ارتيزي وزو. On est très heureux à Tempura. La réception de l'équipe nationale reste une tradition. Toute la région de Tizi Ouzou, Qadchen, Tihegin pour accueillir l'équipe nationale à travers tout le territoire national. 1, 2, 3, vive l'Algérie.